Ndabwera pano kuyimirira President, koma zoti ndizalankhule sinatumidwe. Ndatumidwa kuzapepesa ndikukhala pansi ndikupita nawo kumanda, koma chandipangisa kuti ndilankhule ndi mawu amene abwino alankhula Honorable Ziliro Mumba Mtuwambo, kunena kuti ndikumpiraso akale, kunena kuti choona ndi choona, chonama ndi chonama. Mawu mwalankhula aja ndi abwino, ndawamva, koma ndimafuna ndiatamule, ndimafuna mawuwo ndiatamule. Chimene Mulungu anena kuti chikambidwe, chikambidwe. Pachizungu timati bad leaders come from bad people, good leaders come from good people. Mawu mwalankhula aja, wakutuma ni Mulungu kuti mulankhule, chifukwa mukayang'ana dziko lino, nthawi zambiri zina zimawonongeka chifukwa timaona ngati kuti andale ndi a models of excellence pa behavior. Ayi, andale ndi anthu ngati inu. Tikafuna kukonza, timukonze munthu akamakalowa kundale akhale anthu abwino. Mukayang'ana mdziko muno, muli ambiri azibusa, mashehe amene anapanga retire, angozifera, akwasamala palibe. Anthu oti amapita ku tchalichi akulephera kusamala mbusa wawo anapanga retire, akalowa mundale angasamala chiwa aziliro angamusamale? No, let us look at a bigger picture. Anthu andalewa amachokera komweko. Tikakhala ikuma mboma muli kuba, achokera kwanu, achokera konko, achokera konko. Ubako umbabawo amayamba umbaba kuchokera konko. Ndiyeno let us look at a bigger picture, kuna kuti ndikuti azibusa muyang'ane from Nsanje kuKaronga, Nkhotakota, kukafika ku Mchinji, azibusa amene apanga retire, retire amalalikira kuti anthu akalowe kumwamba, sasamalidwa. Ndi andale akasamalidwa? Ayi. Ndiye tiyambe chachikulucho, tisamalire azibusa amene apanga retire. Ena ndimachokera kuMulanje, ambiri pano pakuThyolo timavinidwa. Amene amativinirawo ndi nkhalamba, lero timasamala? Oyi, alibe ntchito pakali pano. Kwaona nakanga angaliba kumangoti iya idaphunzira ndimeneyo ntchito iyayi. Tikumbukire chimene ndifuna kulankhula, ndimaona kuti tikondane wina ndi mnzake, kundale, kumpingo, tikondane wina ndi mnzake, tikonze dziko kuti anthu akhale abwino. Akapita kumpingo akhale abwino, akapita kundale akhale abwino, akapita kuphunzitsi akhale abwino. Tikamangena kambali kamodzi, muona kuti basi kwinako sikukukonzedwa, ndiye mundale mungokhala mfiti zokhazokha, mfiti zokhazokha, chifukwa sitikukonza. Tipemphe Mulungu kuti atithandize kuti tikondane wina ndi mnzake. Ndiye ndithu atiwambo mwachita bwino kwa basi, ndipo ndazolowera tikakhala pagulu, ndimaziwa kuti ndiumbuzidwa ndi wina wake, ndimaziwa ndiumbuzidwa kutoko. Ndili apo ndikuyang'ana bishop, ndakafanene chaniso. Koma chimene Mulungu akutumani munene. Ambuye akudaliseni. Zikomo.